Pavideo inotera ndoda kuti mundudzo kuti ari right ndeupi, ari wrong ndeupi, ende nei madaro. Auvre poto. Yes, auvre poto. Auspishanda auvre poto. Yes, aushande panapa iwewe unoswera wakagara panapa ushanda auvre mapoto angu. Munakwana unoenda kanzondora wani, uda kuita sei kanzondora? Uda kuita sei nzondora ishi? Ano andibrenza tu handisi kutodonza. Unaenda kabata kanzondora kako kuti usikana achadya chi. Mvebabu, auvre poto, auvre mafriji angu ba ushande panapa. Auvre mafriji, abajina auvre friji. Shalini. Yobate kamera. Amuvure firiji va Junior. Mari yedu ipi? Mungayene 200 tani mwaene mari? 200 mari. Amuvure. Rijamba mbate, mbate. Nosika kulapa mchitendera mchikotendera mpaka kwa mabasa kwako. Amshande mwenene kanzondora wani nzondora yani. Ona ndikisha chikwa nani? Icha. Kwa twana mutike. Banacha chike. Ni mari yangu. Mama jetu mimi. Yene kamera wewe. Amrinja mwana chino. But na chivura fridge otanza mwana chawatenga. Nezuro ndakakukumbira ndakajuna tengira mwana mshonga. Kama mwana rukosora wandi tichi. Au ndinochaofura. Ndakufura chimbere ngosora chiperekeza kumabasa kwa yosi nachi. Bure muri wero. Ichishi. My eyes. Kaini katatenga mruva hapa unjike pa kijondo tu eme. Iyo chikanzo ndo mvura. Iyo chikanzo ndo mvura. Leo usina basa uli. Ema tona basa uli. Sono dei. Iyo chikanzo ndo mvura. Amwacha mvura ma mvura chifa mvura jinga mvura chifa. Ini ndo shanda. Nenda kwa machao kwa mvura chifa. Tukana mateleza ndo tengera chikafu. Never. Iyo chikanzo ndo right. Andi tell us what to do with the siku. Dada yeye ndo basa iwewe nasi. Twala kitambo ngo. Nasinga shale. Kuti. Sani gume. Sani gume. Odi gume wanafura madini. Odi gume. Odi gume lechi. Siko bare mu nasikala kushanda. Aboromba kunoperekeza vanhu kuslogo kokotanzi. Sani gume kutela chira kurecha ndikubata. Brother ndingi bazare njanzo ndanza kwa iwono biko ne muri mangula akwana kule zimuna akwana nene nzondra wani ibo ima plus Junior ngawe yawo zembo kitalenza muri inzondre mchange gasei sio kanja nzondre madero change bana majike yada plan ni bionzo zwe plan wewe nzondra wani